Hey, hey, my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last, my country people. As the matter dey fall enter my table, my people, na so I dey carry am dey come. My country people, make una hear, another one don do gbos gbas again. Unto be say trouble, e don full everywhere. Area don cast, my people. Make una hear, my country people. My Tata for gang, make una come see matter o. Another one don set again for Yul Edochie head. My people, no be small thing o, the proud polygamist. My people, no be small matter. E don put e leg for another one again. My people, una know say ever since court decision wey court take talk say make him return things to May, every property wey dey under his possession, make e return am to May. My people, Yul Edochie don refuse o, make una come hear matter. Say e no get any property with am. E say no property wey their two get wey dey with am. My people, make una see matter o. And May make am to the court that day say e still get some properties wey the document dey dey with Yul Edochie, and court declare and command say make him over am to May. And right now, now they say Yul don decline, say there is nothing like that. My country people, make una see matter o, make una hear, make una carry una chair come here, make una come hear how the proud polygamist don dey change matter, my people. Yul Edochie don talk now say there is no properties under his care, there is nothing under his care. And May make am clear say there is still property with Yul, under Yul care. But Yul Edochie, my people, has refused to hand over those property to May. My people, make una see matter o. And all these properties now, na im court claim say make May take charge of for him, for her and the children. But right now, now, my people, Yul Edochie don dey change the matter, don dey let us dey know say there is no property at all. Apart from the mansion, there is no other thing they get together. And May let us know say there are properties, there are lands, and they get lands and, you know, buildings also. But Yul Edochie wan come, he wan kill all those things. He wan do strong man put. My people, make una see matter. Una dey see say this matter no go finish right now, my people. Woman wey just dey lovely, dey supportive to you, you use your hand throway am because of ekwesu. And right now, now court don tell you say now say 100 million still dey wait for you. You need to pay am. Anyhow you wan take pay am, e no concern am. But right now, wetin dem dey drag you for, my people, now, make una see matter. And you right now dey deny am, say nothing like that, my people. Hey, my people, they're very high, my people. And May, oh, na woman wey dey lenient na, so she get proof of all those things. They say she get proof of all those things wey dey under Yul, those documents of the properties wey dey under with Yul. But Yul don refuse to say he no go submit am. My people, una dey see matter, una dey see gbos gbas, una dey see wahala wey no dey finish. My people, hey, trouble dey o. They say wahala, they say e no dey finish, my country people. But e no get as e dey be, my people. Now we go dey deliver am, dey talk am the way the matter dey be. My people, make una see matter o, make una see gbos gbas, make una see trouble, make una see another one wey don set again. Wahala, they say e no dey finish. So Yul Edochie right now, now he wan come do strong man wey say he no go return all those property. Wey be say he don forget say you cannot eat your cake and have it. Na now he wan come run. My people, no be small gbos gbas o. And right now, now, my people, na one chance he don enter now. As he say he no go, they say May now, right now, now, wan go, he don go report am to legal team. My people, now they see matter, say this matter no be here. That prison wey judge first promise am say Yul Edochie go end up in jail. My people, last last now, the way we dey see am, na that prison dey go, because nobody dey above the law and nobody is bigger than the law. My people, una dey see how the whole matter dey be. Una dey see how the area don cast, as everywhere don take be for this matter. But e no get how e dey be, my country people. I go dey throway the matter for una as I take dey hear updates about everything wey e dey happen, my country people. Because they say wahala, hey, e no too much. Because Yul Edochie don become scapegoat now wey everybody dey talk about, my people. Because na him use him leg find this trouble put for himself. Because if say he dey faithful to him wife, he come wait for him wife say, ah no, we go dey forever, my people. Una know say this man na one person wey he just dey proud of from day one, wey he dey praise from day one. He no one day tell us say May na bad person. But right now, now, suddenly we come see say character don change. And right now, now, now him dey let us dey know say May na bad person. My people, who does that? Who dey believe that one? Make una let me know for the comment section, because we all know say that kind thing na lie. Say Yul Edochie na just liar. Say na place for him to just stay enter na e be. He say because right now, my people, for their culture, say woman no dey get property. So May no get right to take those property. My people, na now Yul Edochie Edochie wan come read culture for all this thing, why you no tell them for court the day when they talk am say for their tradition say woman no dey get property? My people, see matter o. He say woman wey man pay money for head no dey get property. Make una come see matter. My Igbo people, that one na true? Make una tell me o, because Yul Edochie matter na right now, we no know as e dey be now. This one now wey don come deny say he no go return all the properties to May now. Things wey judge don talk already, but Yul Edochie wan come do strong head unto be say e dey let us know say the vision is clearer and clearer. Wetin clear, oga? Return wetin? Ah, return now. E don pass, e don pass. This one na medicine after death. Try get another life. Try hustle hard with Judy Austin so that you people can get more things. So that eventually maybe you still end up with, you see another Judy Austin tomorrow. If you still live am, at least Judy Austin go still see. Abi, my people, wetin una see make I talk? But right now, na Queen May o dem dey draw you. Pay attention, oga. Return those things to Queen May, because these things belongs to her and the family. And this one na wetin judge don first talk. My country people, una dey see wahala, una dey see trouble wey no dey finish. But Yul Edochie is on the run right now because he don refuse to return all those things to Queen May. And they say Queen May now don tell am say, ah, make the legal thing now, they don write Yul Edochie to do the needful. My people, una dey see matter. Unto be say na Gbaza Queen na cause all this matter wey full ground so, because Gbaza Queen don stand for Yul and he wan push Yul now go enter prison wey no wan suppose, because now he don dey encourage Yul Edochie make he no go return property, because na him, na because of her now na him make all this problem full everywhere. My people, una dey see gbos gbas, una dey see matter, una dey see all this matter don change another leg now. But my country people, e no get as e dey be reach o. We go dey deliver the matter as we dey see am. Now say, oh, my people, I need make my country people hear wetin dey happen right now. Now you wan know say e children need to carry property, e need to give e children property. Na May carry am, na e children wan still give, na May wan go give another man. My people, make una see matter o. Na now Yul Edochie wan know say him be responsible father. Nothing we dey say we no go hear. Wonders they say shall never end. My people, you see say this Edochie's family, they are very wicked people, because wetin dem dey do, the way dem dey act, you go know say dem dey wicked people. So since court don decide now, e papa na the brothers now, nobody advise am now say return those things now to May now. They keep quiet. Now when the thing go don set now, you go come see all of them go come out. My country people, before I continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. Make e no come be like say time gist no get respect. How una dey, my country people? I greet una according to una time, una good morning, una good afternoon, una good evening, according to una time and location where una dey watch me from. If today na una first time una dey come across my channel, una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning G, twale twale for una. I no take una love for granted. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, abeg make una no forget to help me share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. Make una let me know wetin una think about this matter. Make una drop una comment jejely for the comment section, and I go dey there to read am with una. Make una stay blessed. I go see una for my next upload. Una bye bye.